Kau atur dia tuh. Dan kau pikir orang semua di Makmur sudah terima kau? Hei, saya kasih tahu buat kau ya. Tidak ada kejahatan yang akan menang. Suatu saat nanti, dia pasti akan terlihat dengan sendirinya. Mau kau tutupin bagaimanapun, borok pasti akan tercium juga. Faruk, pulangin. Loh, kok aneh? Kan ada Bang Tommy sama Bang Faang. Astagfirullahaladzim, Bu Ani dilempar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia sabar ah, istighfar lu. Bu Ani. Bu Ani. Bu Ani. Jangan pisahin Ismet sama Bu Ani. Bu Ani. Minum dulu, minum. Nggak mau. Ismet. Istighfar, istighfar, Kang. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Neng, tolongin emak ya, Neng. Sadarin Ismet, Neng. Cuma Neng Biba yang bisa nolongin emak. Soalnya Bu Ani udah ngapa-ngapain Ismet, Neng. Neng kesian kan sama emak, Neng. Tolongin emak ya, Neng. Cuma Neng Biba yang bisa nolongin emak. Ente punya ide kagak good ya? Hah? Kenapa kudu Biba sih yang datangin kemari? Kan cerita jadi kayak begini. Hah? Ente mau tanggung jawab? Tanggung jawab maksudnya? Ini kondisi gawat darurat. Kalau Waang jadi ampuh, Waang juga pasti akan melakukan hal yang sama. Makanya, jangan, Stres. Iya, Poy. Makin parah. Aduh, berabe nih mah. Harus buru-buru diobatin. Pi, lu punya kenalan orang pinter kagak? Istighfar. Astagfirullahalazim. Nyebut. Musrik, tau nggak? Kenapa emang? Salah gue. Maksud lu dukun kan? Allahu Akbar, Pi. Dukun mana pinter sih? Emang dia sekolah? Maksud gua dokter yang udah jelas-jelas sekolah deh sampai S2, S3. Ada-ada aja. Ah, gua kirain lu mau ke dukun. Astagfirullahaladzim. Lu kagak usah capek-capek cari dokter. Udah mendingan lu ajak ngobrol dari hati ke hati. Kan lu sahabat kental sama Ismet. Gua udah ngobrol segala cara sama dia, tapi susah. Serius, Boy, susah banget. Jadi lo nyebut-nyebut orang pinter. Jangan percaya kalau ada orang pinter kita oon dong. Benar tuh. Tuh, Ada aja dia. orang oon. Memetnya mana? Ismet, Boy. Iya Memet sama aja. Dia lagi ngapaan? Oh. Kang Ismet. Katanya Kang Ismet belum makan. Nih, sok atuh makan. Ismet nggak mau makan. Kalaupun harus makan, Ismet maunya makan pepesnya Bu Ani. Kenapa Ismet dipisahin sama Bu Ani? Gak ada yang misahin Kang Ismet dari siapapun, Kang. Justru kalau Kang Ismet begini, ini yang membuat orang-orang jadi jauh dari Kang Ismet. Kenapa Ismet harus disalahin? Kenapa semua orang-orang pada kejam sama Ismet? Astagfirullahaladzim. Kang, jangan berpikiran begitu atuh, Kang. Gak ada yang kejam sama Kang Ismet. Kang, banyak orang tuh ngerasa kalau dirinya lagi sulit itu ya karena orang lain. Padahal ulahnya sendiri, Kang. Kang, ingat Kang, ini tuh ujian dari Allah. Dan Allah itu menguji hambanya. Gak mungkin melebihi kapasitas hambanya, Kang. Gak mungkin. Bu Ani memang bijak. Ini salah satu alasan kenapa Ismet mencintai Bu Ani. Astagfirullahaladzim, Kang. Saya udah ngomong berbusa-busa, malah kumat lagi. Ini kudu rukiah ya, Maya. Astagfirullahaladzim, Kang. Kang. Istighfar, Kang. Kang. Oh ya, Poy. Ngomong-ngomong, masalah makmur gimana? Masalah makmur. Ya masih begitu. Bondan bakal bertindak kalau Gondrong nyewain lapaknya Rohmat. Poi, padahal tuh Bondan tuh harusnya tegas. Tahu itu lapaknya si Rohmat, haknya si Rohmat. Ya kan? Tegas lah. Bondan tuh sebagai pemimpin. Iya, betul. Tapi ngomong-ngomong lagi nih, itu si Koreng beneran tobat dia. Insya Allah, doanya aja. Amin ya Allah. You siapin aja barang yang nggak minta. Ngai butuh besok. Orangnya mau ambil. Ingat, kalau datang ke pasar, pakai baju yang rapi. Oke. Koreng, maksud kau apa pakai baju rapi? Ngai mau ngajak temen Ngai buat tobat. Ngai bilang kalau mau tobat, semuanya harus berubah, termasuk pakaian. Pakaian harus rapi. Sio mama Koreng, memang kau tidak punya alasan yang lebih bagus lagi kan? Dan kau pikir saya percaya? Ngai ngomong apa adanya. Ngai nggak minta buat you percaya sama Ngai. Ngai cuma jawab pertanyaan you. You nggak mau percaya, itu urusan you. Hey, kenapa kau tidak pergi dari sini saja? Kau sudah tidak malu lagi kan? Bertahan dengan cara begini. Tipu-tipu orang. Pura-pura tobat. Man, ada apa sih? Lu sabar, Man. Banyak-banyak istighfar. Apa? Kau mau ceramah? Kau atur dia tuh. Dan kau pikir orang semua di Makmur sudah terima kau? Hei, saya kasih tahu buat kau ya. Tidak ada kejahatan yang akan menang. Suatu saat nanti, dia pasti akan terlihat dengan sendirinya. Mau kau tutupin bagaimanapun, borok pasti akan tercium juga. Apa? Astagfirullahaladzim. Reng, lu yang sabar ya. Orang tobat itu ujiannya banyak, cobaannya banyak. Anggap aja lu lagi naik kelas untuk menjadi lebih baik. Kayak gue. Hangat nih, mantep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Lam. Gimana? Udah mendingan? Makin jadi. Tuh kan. Apa yang gue bilang? Emang lu orangnya yang harus ngomong. Lah, kenapa mesti gue? Lu kan sahabat kentalnya Ismail. Jadi harus lu orangnya yang ngomong. Seharusnya lu. Kenapa gue? Oke, lu paling mirip sama Ismet. Hah? Anas sama Bang Rohmat itu kan sejajar. Tapi kenapa Bang Rohmat terus bertindak seenak-enaknya? Suruh-suruh Ana, udah kayak bos. Kenapa nggak kerjakan saja sendiri? Heran Ana. Mama. Pokoknya istirahat dulu aja, biar hatinya tenang. Ayo mana, Ma? Lu, Ma, baik-baik istighfar. Oh, jangan terlalu lelah. Ayo, Ma. Ma, istirahat dulu aja, Ma. Jangan terlalu difikirkan, Ma. Ngapain tuh Uti Biba? Wah kacau nih Irman Gabuk. Pasti sengaja nih. Sengaja mau bikin Ana tambah marah. Emak nggak tahu harus gimana lagi, Neng. Kasihan Ismet. Gara-gara Bu Ani dia jadi begitu. Emak boleh minta tolong Neng Biba ya. Tolong sadarin Ismet. Kasihan Ismet, dia udah dibutain matanya, ditutup hatinya. Masa Ismet nggak bisa ngelihat orang si cakep Neng Biba, malah ngejar-ngejar Bu Ani. Yo, Ama, nanti kami bantu untuk menjadikan istri.